Nonya omokori oria emeremo akora nere emeremo, eh, onye a- nabo nabo eranyarekane Frida, moka abande Frida, lakini kwanyora ng'a igo ore ase ensemo y'emeremo, omosacha oyio ochakire koruta amang'ana ande, eh, ago a- a- abwate abwate ekerenga gete Frida, eh, ataramanya ng'a aiga nemeremo more Frida, mm. Okay. Kwanyora ng'a ebinto ebi biagerire omonto nonya na omosubati oria ore ase emeremo eria, obeire tabwati obosibore bw'ogokora emeremo yaye, gose ase omonwe bw'ekenyamorero ng'a obeire uncomfortable Frida. Yes, igo nebwenerete abanto baene ki ng'a ngotwara bare amasikani. Nonya na amang'ana mbara, Frida okonyora ng'a nonya tari ase egasi yoka, nonya na ase egari ime Frida, econductor eko- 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 egose egoaka ekorama abanto. Mpaka kwaigwa ng'ai okobisa omotu gochia. Frida, bono gwasia ng'a abakakora ng'a abang'ina bachaka kobwata amato basieka amaiso, Frida, kei! Ase igo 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 nebwenerete Frida abanto ande bonsi ase bakora emeremo, aye naki ng'a amarieta ama amang'ana aria bagotumeka naya amasikani. Tari Kabisa. kera omonto oancheranete na amang'ana aywo abanto bagokora. Okay. Yes. Ah, igo nogosemia goeta ase mambia ya rero ng'a nonye nase ogotara iga aria omanyete ama ring'ana ndire rirakwane nonya kwarenge na omwana ogo, osinywe ng'a ngai okomobisa gochia, ogotama kegima ekiagera ng'a rigochia riaba ririto kegima.